Nikun kaldak de. Nildak sarpo teronarong along nitum people sipini perangke phan chopanang kokma puke alam thegala hanlo asia prang sini li lam thejai je prang ke nili pini kewang perangke abitung dak MBT news lapen Karbiang Long Life lapen Daleding side news abitung atum phanili ninga klongpen mate dani tum sarpotron village development committee president hoipen nang tum phan kardom pipajero kardom asi people sipini nang tum phan chophanang kokma polam thegala hanlo nili tum badak sarpotron arong along arni ongko pen sarkar pen development dunangji itum Karbiang Long chingthur nangji pu kamatha long pini dang tum mahawar along mate sarpotron arong along se sainik school nangke bijia phan arni ongko pen tum phan nang pachini lo nasila soteng se nili tum ta dak rong isi la pen tum committee tum chingwai chingsai dun pen nili tum ta labangso alama bang chikroi dun lo nili tum arong mate tum mahawar develop nangji pu kamatha pen se nili tum ta chikroi dun lo taso teng pen se pini dak nili tum mahawar along le dak chiri pharopli along le bang ke nili tum sainik school phan pek pon lo taso teng se pini nang claim lo nasila dak along nili tum kipu dunji mate kachi chunuri dunji mate kachuro ki piang tung ke la halo prangsi ke nili tum maching honnai CM Dr. Tular Monghang sir alang ni kamatha kimisen Karbiang Long chingthur nangji bu kamatha pon pini tum dak sarpotron arong ahawara phan laposon kimisen a project nangke wan pi mate kapaching thurja phan punanga matha pen nili alangli phan sta meaning klong pen agero pilo la pen thuang koili tum local MSc sir Surjo Rongphar sir alangli phan sta me akero paper piglo alangli sta me mithang humusti mate mithang akurensi kapa develop je phan buka matha long alangli tame nang matha dun pot nili alangli phan sta me akero pilo la pen la poson ni tum phan ke wan pi pot alangli phan sta me ninga klong pen sure akero pi pajirlo la sila sono thakse niletum la solong kipu dunji mate kachunuri dunji bangala hanlo tu maching honnai sir Dr. Tulom Ronghang sir la pen tu maching honnai local MNC sir Surjo Rongphar sir niletum dak sarpotron rong village development committee ahen pen nilinang tu phan kachunuri dun kangtung mate niletum rong si rat pen aning ke hang la pen kamatha kala hanlo nilitum ta la dak nikan Pharoso se mate nikan surinia prang pen ladak rong rup nang chukim lo phusar atumanta dak se amek kichia dimlo la seda ke nilitum tame pini pena batumi pini le keseng la pusona rong takalilo nilitum ta dak nikan troksikep par erlo nikan pharota kelepo lase nilitum la bangso ahawara long aprang ke nampi nam dur sini tum theglong lo lapen nilitum la bangso anampi nam dur pena joini si pini nilitum arong along ke kedam tang nikan surini ra nikan pli la bangso nikan theria cheklo niphaing kora pliani pini la bangso rong arada tum mate akang bora rong asar pen chenglok amekara tuman sitame dak bangkhre sirkep la bangso long le mate la bangso long re kaching hona joine pen alang le tum aprana moi damnang lo la sila solong nilitum kethe ke ding mate Karbiang Long ke ja tum pansta menile kachuniri dun gang tung la halo nilitum ta la bangso akisung pena joine kechipa jogje phan ke kamatha dolo sita pinier nian same labuson awar sailong le bonta pini ko pai ke me labuson Karbiang Long ke ja kethe ke ding tum mate CM Sir Dr. Tular Monghang alangli akamatha pini tumarong hawara phan pa develop nangji paching thur nangji hadagarong arat akisung lang nangji bu kamatha pen pini la person misen akam nangge wan people samini tum ninga klong pen akero pilo asila solong nili tum ahin pen kipugang tunga bangala hanlo nili tum aholo tema etum aborjan hawar mate ladak etum along se nang dolo sita
ปีนี้ละดักนี่ตุมสารปูตนรงอลงเลลงซีปีนี้ละบังโซอาศัยในสคูลเกไปดูปนโลละสิละโซลงกันนี่ตุมรงซีมาเตรงอาสาละเป็นตุมคอมมิตี้เป็นสามีเจครอยน์ซาร์เป็นสิละบังโซอาการมังกันตุมตามีแดงนุนโลละสิละโซพุทธักบังนี่กิปูดึงตุมมังลาโลนี่ตุมจิตุละบังโซลงเลนอนตุชิริพารุปลีอลงเลกิดามจุยอัลลาabang kenil tuma phangsta me kemisen voreng awar saipen chenglok la pela dak longle anam mate compensation la hai hui same nil tum chunuri dun mangala halo nangma thapo nangji lalo ni tum chinghon sir dr turam sir pan chunuri ban halo la pela so along nil tum kidam tang arni pene tum memorandum hai hui stamine tum lai ke place dolo la pen sar pan stami tum memorandum ka chunure alo pilo la silon la bangso memorandum along stamine tum lada ke jok dun mangala halo memorandum ta la halo ha memorandum ta la halo ha lada ne tum aphan boreng war saita na pipo nangji la pen ne tum lada along le ke dun ve ka tum aphan ne tum along le compensation na banke jitu arona teng pen jitu sarkar pen ke pethek arona teng pen tum aphan nang pipo nangji puse ne tum lada pipo no la pen la sor dak ki ka choro pon tu bangala halo ne tum aphan la poson nangama tha la pen ke wan pi pot nile churolo la pela solo god nile tum jitu potas tamine tum aphan nang pilo nile tum kedam tang 2001 aning kan pe ne tum la bangso pota pa ne tum process lo la pen tum la bangso pota ke claim ke jitu la dak sainis school wan ji ta ho la poson project wan ji ta ho pu pe ne kama tha pe ne tum la pota ke claim kali bon ta ne tum rong mumu ta thir thip nang ji bu kama tha bon pe sin ne tum nyong ko ben ma de ni kan thom plia phrang pe ne tum pota che claim lo la si apota ta la hen lo ho ne tum pota ta la hen lo ho la hen lo ne tum claim ne tum 2022 se la bangso pota pa tum phan program nang pi lo la lo la si ne tumก็มีทางลงเลซีจะแปลกเลย กำลังเลยตุมีทางลงเลยสิจะเปกโลนนลามเปลนนละดักตานี่ลงเลยตาโดโลนี่ลงเลยตาฮอปุโลละเปนนรองสาระลงเลยตาละปูสิโดโลละเปนละโซนทางสิอลังเลยรองหางซองฮอลงเลยก็ละปูสิโดโลละเปนนนี่ตุมละดักโดบังกะละเกอิงเลงแฮมบิดาซิงเลยลงเลยโลดักอิงเลงแฮมตุมารองอเมริกาโลละเช็คให้ตาอลังเลยเช็คโลla sila dang tum don cap la bang so chiri pharupli along le bang adak don cap ahem tun se dak puri lo la sila don cap phan mangke nile tum committee mate tum rong arat mate rong se kangbra hoi pen kachunung re ke te ding ma karbeng long ke ja chinghon sar tulam long hang sar alang le phan kachunung tum ma la don cap phan mangke ne tum jitu government arona teng pen long le na ma bangke la tum phan na pipo nang ji la pen nang matha ponang ji la pen plus adak ni tum voreng war sai tame rong asar pirim belon non bangke hola tum pana ke kher ki ha bangke ave hola tum patan anong pajunu na ki kher ki ha ave tame hola tum ta nason ili tum aphan ladak rong isi mate ladak committee sarput kirona rong aphan apa se sakma ke hola tum ta aning bangke do tame non bangke rong asar lor ki piro la se hola tum bata na ningje dun ji apavar masi avidelo la se nilihim bangke nilike lam tani ji o thek delo la se mililam thi la pe lo